Di balik kegelapan hutan taring hitam, lolongan menggema-bergema. Pak Dirga mengatupkan bibir, mempertajam indera pendengarannya. Suara itu meronta ingin dipahami, seperti jerit, tangisan pecah lalu tenggelam dalam geraman rendah. Dirga melangkah maju, mengikuti jejak yang semakin aneh. Suasana semakin mencekam, hutan semakin pekat. Taring hitam berkilau dalam semburat cahaya bulan anjing itu berdiri. Anjing itu adalah Bima. Tapi ada yang berbeda. Matanya merah menyala dan gading tajam jauh lebih besar daripada biasanya. Dirga berbaring jatuh, matanya memandang penuh terkejut. Bukan lagi anjing yang dia kenal dan sayangi. Ada kehadiran lain di dalamnya, sesuatu yang lebih gelap dan lebih mengerikan dari bayangan terburuknya. Terlambat dia menyadari, ia sudah masuk terlalu dalam ke dalam hutan, dan taring hitam telah bangkit. Begitulah cerita malam itu berakhir, dan Pak Dirga tak pernah ditemukan lagi.